Siema, z tej strony Szarek i zagramy sobie dzisiaj w Flappy Animatronics, czyli jedną wielką parodię dobrze nam znanego, wnerwiającego i irytującego Flappy Birda. No proszę, to jest bardzo fajna gra. Wyszło tego wiele przeróbek, na pewno niektóre są dosyć głupie, niektóre inne jeszcze bardziej denerwujące, inne śmieszne, a co nam przyniesie je to? Zaraz zobaczymy. Dobrze nam znane wszystkie postacie z marionetką na czele. I możemy sobie wybrać naszego kozła ofiarnego. Foxy'ego, Chica, Springtrapa, marionetkę czy Boniego. Springtrap. Brakuje nam Freddy'ego, a więc Springtrap, padł na ciebie. Yp, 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 yp. Tak, jak widzicie, testowałem tą grę wcześniej. No obraz nie mamy za dużego obrazu w porównaniu do oryginalnego Flappy Birda. O, 7. Tyle jeszcze nie miałem. No chyba żart. Otoczenie jest nam dobrze znane z FNAF-a. Skaczymy sobie samymi główkami, gdzie jedyne światło mamy na środku, resztę terytorium jest zakryte, nawet nie wiem jak wysoko trzeba skakać, jak wysoko trzeba mierzyć, nie wiem jak on się zabił, nawet nie dotknęło tej na wpół zakrwawionej rury, czy co to jest, 2, 3. Niby jak się uruchamia grę, to pisze tylko Flappy Bony. Czyli tak naprawdę wybieramy sobie główną postać tylko na pierwszy zrzut. Dalej już będziemy tylko podróżować twarzą Boniego. Tak. No i gra ma ten sam morał jak Flappy Bird. Pniemy przed siebie, omijamy przeszkody i nie możemy spaść, nie możemy w nic uderzyć. Po prostu jak ten robot musimy mierzyć wysoko, albo nisko, albo po środku. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie ja mam skakać? Jak nawet nie ma tego, pełnego ekranu. No. I co? No i tyle. Bardzo przyjemna gra. Potrafi szybko doprowadzić do pasji. Aż człowiekowi już się zbiera piana na pysku. Chociaż wiem, że są maniacy Flappy Birda, to po prostu to będzie dla nich chleb powszedni. Mój rekord w Flappy Birdzie to wyniósł chyba, żeby nie skłamać, 10 czy 11 punktów. No nie ma po prostu smykałki do tej gry. No za szybko mnie po prostu udany. Za szybko mnie denerwuje ten ptaszek. Ale niby gra na humor. To bonus, który wam zapuszczę do tej gry. Będzie bardziej na poprawę humoru. A więc pięknym akcentem żegnam. O, stanęliśmy równo, fajnie. Tym pięknym akcentem żegnam się z wami i do usłyszenia. I to jest obowiązkowa pozycja dla wszystkich fanów FNAF-a i Flappy Birda. Na razie. Dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Let's test your knowledge and see what you've learned so far. What color are the unicorns? Pink! They're pink.
are they dancing? Rainbows! Please use one word to describe the texture of their magical fur. Smiles! Yeah! Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. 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 Pink fluffy unicorns dancing on rain. Could you make me some breakfast?